Hamu huria ni Tuhanta Jesus Kristus, sadari on paborhatonta ma amanta pandita Mangatur Manurung, magister teologia, dohot inang boru Nainggolan Mandraja dohot keluarga, tu inganan pangulaon na imbaru di Huria Kristen Batak Protestan Resort Cirebon, Distrik 18 Jabar Tinggi, mangihuthon aturan-peraturan dohot surat haputusan ni Ephorus HKBP, antong tabege ma jolo dijahahon surat keputusan taringot tu nasida, pinasahat ma tu sekretaris distrik. Surat Keputusan Ketetapan nomor 078/PDT/SK/12/2024. Ephorus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Pearaja Tarutung, menimbang tugas panggilan pelayanan sesuai dengan Alkitab, Konfesi HKBP, dan aturan-peraturan HKBP. Mengingat aturan kepersonaliaan HKBP tahun 2023 dan PPKU tahun 2023. Memperhatikan tugas rapat pimpinan HKBP tentang mutasi pelayan penuh waktu. Dengan doa, memutuskan, menetapkan nama Pendeta Mangatur Manurung, Magister Teologia, nomor induk pegawai 199907118061970004. Tanggal lahir 18 Juni 1970. Jabatan dahulu, Praeses Huria Kristen Batak Protestan Distrik 19 Bekasi, periode 2020-2024. Terhitung mulai 1 Januari 2025, menjadi Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Cirebon, Distrik 18 Jabar Tinggi, dengan ketentuan: A. Menjalankan tugas pelayanan seturut dengan firman Tuhan dan senantiasa menghidupi poda tohonan. B. Menerima palanjo pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersusun pada lampiran sesuai dengan nomenklatur dan nominal yang telah ditetapkan. C. Kenaikan palanjo pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. D. Memastikan updating database jemaat online setiap hari, setiap saat, di semua aras pelayanan, distrik, resort, maupun huria. E. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan. Surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan. Sekretaris Jenderal HKBP, Kepala Departemen Koinonia HKBP, Kepala Departemen Marturia HKBP, Kepala Departemen Diakonia HKBP, Biro Personalia HKBP, Biro Jemaat HKBP, Sekretaris KJP HKBP, Bendahara Umum HKBP, Komite Urusan Pensiun HKBP, Praeses HKBP Distrik 19 Bekasi, MPSD HKBP Distrik 19 Bekasi, Praeses HKBP Distrik 18 Jabar Tinggi, Parhalado HKBP Resort Cirebon, BPSK HKBP, tertinggal untuk dapat dimaklumi. Ditetapkan di Pearaja Tarutung pada tanggal 18 Desember 2024. Huria Kristen Batak Protestan, Ephorus, Pendeta Dr. Victor Tinambunan, MST, ditandatangani dan distempel basah. Demikian. Hamu pandita. nami, Pandita Mangatur Manurung, Magister Teologia, nunga dibege hamu surat keputusan ni Ephorus Huria Kristen Batak Protestan. Hombar tusi, hupaborhat ma hamu tu inganan pangkobasionmuna na imbaru di bagasan goar ni Debata Ama, Anak, dohot Tondi Porbadia. Amen. Sai dipasupasu Debata ma sude ulaonmuna na sailaon, baen sangap di goarna. Laos marhite on ma hupasahat hami hata mauliate tu hamu di siala pangkobasionmuna na saleleng on di Huria Kristen Batak Protestan Distrik 19 Bekasi on. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, mauliate ma rohanami di Ho, ala nunga didongani Ho na sailaon amanami Pandita Mangatur Manurung, Magister Teologia, dohot keluarga, manghobasi ulaon ni preses ni huriam, Huria Kristen Batak Protestan Distrik 19 Bekasi on. Sai pasupasu ma nasa panghobasion nasida na sailaon. Dongani jala pargogoi ma nasida marhobas di inganan pangulaon nasida na imbaru. Marhitehite Tuhan Jesus Kristus, hupasahat hami tangiang nami on. Amen. Laos marende ma hita. Hamu huria ni Tuhanta Jesus Kristus, hombar tu surat ketetapan na sahat tu Distrik 19 Bekasi on, sadari on ma paojakhon amanta Pandita Henry Napitupulu, Magister Teologia, gabe preses di Distrik 19 Bekasi on. Dibahen i, tabege ma jolo surat ketetapan taringot tu nasida na tinahahon ni sekretaris distrik. Surat Keputusan Ketetapan nomor 029/PDT/SK/12/2024. Ephorus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Pearaja Tarutung, menimbang tugas panggilan pelayan sesuai dengan Alkitab, Konfesi HKBP, dan aturan-peraturan HKBP. Mengingat aturan kepersonaliaan HKBP tahun 2023 dan PPKU tahun 2023. Memperhatikan tugas rapat pimpinan HKBP tentang mutasi pelayan penuh waktu. Dengan doa memutuskan menetapkan nama Pendeta Henry Napitupulu, Magister Teologia, nomor induk pegawai 20031011106197501, tanggal lahir 11 Juni 1975, jabatan dahulu Praeses Huria Kristen Batak Protestan Distrik 10 Medan Aceh, periode 2020-2024. Terhitung mulai tanggal 1 Januari 2025, menjadi Praeses Huria Kristen Batak Protestan Distrik 19 Bekasi, periode 2024-2028. Dengan ketentuan: A. Menjalankan tugas pelayanan sesuai dengan firman Tuhan dan senantiasa menghidupi poda tohonan. B. Menerima belanja pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran sesuai dengan nomenklatur dan nominal yang telah ditetapkan. C. Kenaikan belanja pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. D. Memastikan updating database jemaat online setiap saat di semua aras pelayanan, distrik, resort. Na 70 magister teologia. Nunga tangkas ditangihon hamu surat haputusan ni Ephorus Huria Kristen Batak Protestan. Paojakhon ma hamu gabe praeses di Distrik 19 Bekasi on dohot ulaon ni praeses hombar tu aturan dohot peraturan ni Huria Kristen Batak Protestan. Dibahen i, husungkun ma hamu di adopan ni Debata nampuna huria i, nang di jolo ni huria na pungu dison. Na olo do hamu ojakhonon gabe praeses di Huria Kristen Batak Protestan Distrik 19 Bekasi on. Jala na olo do hamu mamelehon dirimuna mangaradoti ulaon na hombar tu lomo ni roha ni Debata nang aturan dohot peraturan Huria Kristen Batak Protestan. Na olo do ahu, sai didongani asi ni roha ni Debata ma ahu patupahon saluhutna i. Atas goar ni Ephorus Huria Kristen Batak Protestan, hupaojak ma hamu gabe praeses Huria Kristen Batak Protestan Distrik 19 Bekasi on. Sai didongani Tuhan Debata, Ama ni Tuhanta Jesus Kristus, marhite Tondi Porbadia ma hamu mangaradoti ulaon i, asa marsangap Tuhanta i marhite panghobasionmuna. Amin. Hamu dongan sahuria di Distrik 19 Bekasi on, jangkon hamu ma Amang Praeses Huria Kristen Batak Protestan Distrik 19 Bekasi on, masitangiangan, masiurupan, saroha sapingkiran ma hamu di bagasan Kristus Raja ni huria i, patulushon lomo ni roha dohot parsuruon ni Debata di huriana.